Baiklah sahabat-sahabat Artis TV dimanapun Anda berada, selamat siang, selamat berjumpa kembali dengan kami. Dan kali ini kami akan masih menghadirkan tentang spesial di ulang tahun si Babang Tampan Rangga Azob. Dan kali ini kita akan mendengar suara asli Neng Koko ngucapin selamat birthday Bucin, happy birthday Bucin, happy birthday, happy birthday, happy birthday Bucin. Gue doain ya, semoga lo bakal bahagia selamanya, bakal ketemu sama perempuan yang baik, yang tulus sayang sama lo, dan lo gak bakal pernah patah hati. Ya, tiap deh. Ntar lu gue tambahin lagi, jangan sampai mati. Gue tambahin lagi. Semoga Kusut juga mendapatkan hal yang sama, dan kita akan bersahabat selamanya. Amin. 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 Ya sahabat-sahabat, itulah tadi suara asli Neng Koko yang ngucapin selamat ulang tahun buat Bucin. Dan memang untuk ulang tahun kali ini kita belum mendengar, dan sepertinya kalau langsung malam ini ataupun hari ini pastinya akan heboh sahabat-sahabat ya. Dan di sini juga ada unggahan dari Hijab Official, singkat, padat, dan tepat, nggak perlu panjang-panjang ya. Yang kayak gini aja masih dinyinyirin, gimana kalau bikin ucapan yang romantis, yang penting doanya panjang ya. Ups, katanya ya. Kemudian juga Dep Hijab 18, bersenang-senang dulu yuk Min, ngakak dari semalam gak beres-beres nunggu hari tiba nyampe tempat, katanya ya. Dan di sini juga dari siapa nih, ntar yang spesialnya ketahuannya 2 bulan lagi, sabar ya netizen WKWK macem kue ultah Koko. Kemarin begitu sweetnya baru terungkap April dengan ucapan irit kayak gitu, ternyata dibalik luar biasa sekali. Ajob, siapin ultah Koko ya. Iya memang pada ulang tahun Koko waktu itu memang belum terungkap ya, tidak terungkap secara langsung, namun setelah beberapa minggu bahkan beberapa bulan baru terungkap di balik ulang tahun Koko. Ternyata ketika itu sangat romantis banget yang dilakukan oleh Ajob, dan mungkin kali ini pun sama sedemikian ya sahabat-sahabat. Kita lihat di unggahan sahabat-sahabat kita tentang ucapan Koko yang hanya ya cuman segitu aja, cuman sedikit ya. Namun tentunya di balik semua itu mudah-mudahan saja ya kita tunggu apa yang terjadi, dan tentunya keromantisan mereka yang sangat-sangat kita tunggu sahabat-sahabat. Oke, mungkin itu saja dulu yang dapat kami unggah di kesempatan ini, dan kami akhiri billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.